96. Sharp, of taste or of object. We're going to present the words that we learn from now on in a slightly different way. Nomen adjectivum. Acris, feminini generis. Acris, or acer, masculini generis. Acre, neutri generis. Genitivo, acris, acris, acris. Dativo, acri, acri, acri. Ablativo, acri, acri, acri. Accusativo, acrem, acrem, acre. So, this is just like vile or turpe, words we've seen before. But here the ablative ends in the letter I, acri. Adjectives of this category, the third declension, whose neuter ends in the letter E as an acre, like vile or turpe, take I in the ablative. Turpi, vili, acri. Not e. Exercitatio, linguae latinae. Habesne acrem meam pennam. Acrem tuam pennam non habeo. Estne tibi stylus marci acer. Acer marci stylus mihi est. Estne tibi stylus petri acris. Stylus petri acris mihi est. Habesne calamum ciceronis acrem. Calamum acrem ciceronis habeo. Gladius, a sword. Gladius, a sword. Gladii, swords. Apostrophe S, possessive. Gladii. Habesne gladium. Gladium habio. Habesne fratris gladium acrem. Acrem gladium fratris habio. Estne tibi gladius fratris mi acer. Est mihi gladius acer fratris tui. Mei, of my, tui, of your.
Est mi gladius ager fratris tui. Hasta, a pike or spear. Hasta. Hastai, pikes or spears. Possessive. Hastai. Habesne hastam. Hastam habio. Habesne hastam. Hastam habio. Habesne hastam Caesaris. Caesaris hastam habio. Habesne hastam Caesaris. Caesaris hastam habio. Videsne hastam Tulliae. Hastam Tulliae video. Videsne hastam Tulliae. Hastam Tulliae video. Habesne hastam Beniamini acrem. Acrem Beniamini hastam habio. Est ne tibi acris hasta fratris. Acris hasta fratris mihi est. Est ne tibi hasta acris petri. Acris hasta petri mihi est. Videsne partem hastai Beniamini. Partem hastai Beniamini video. Pugio, a dagger. Pugio, a dagger. Pugionis, a daggers. Pugionis. Habesne pugionem. Pugionem habio. Est ne tibi acer pugio. Est mi acer pugio. Habesne Isabellae pugionem. Isabellae pugionem non habio. Cicero, Ciceronis. Habesne pugionem acrem Ciceronis. Acrem pugionem Ciceronis habio. Habesne fratris acrem pugionem. Fratris acrem pugionem habio. Videsne acrem pugionem Ciceronis. Acrem pugionis Ciceronis video. Ubi habitas? Paris. So you're going to answer that you live in Paris. Ubi habitas? Lutetiae habito. That's Paris. Lutetiae habito. Ubi habitas? Lutetiae habito. Ubi habitas? Rome. Romae habito. Ubi habitas? Romae habito. Ubi habitas? Romae habito. Ubi habitas? Londini habito. Ubi habitas? Londini habito. Ubi habitas? Berolini habito. Berlin. Ubi habitas? Berlin. Berolini habito.